La Italia è stata fondata Poi, adesso, la mia giornata La mia giornata La mia giornata E' anche più caldo il giorno E' anche più caldo il giorno E' ancora una mattina anche a posto E invece ti perdono la giornata E poi la notte sai tutti cosa c'è E vedi l'alba e proprio la via in su E vedi la luna che fa scala con il sole e ti orienti invece il giorno e ti lavori quel giorno io non ripasso mai io non ripasso mai e sempre per quello e perché il sole è sempre per lì bravo bravo è ancora grande no non è grande si è guarda che ci arriva di qua che è mollato allora provalo lo specchio di poppa lo specchio di poppa è due anni che vi dico ormai ha lasciato i muri a me non interessa niente a me non interessa niente a me non interessa niente perché tanta voglia l'ora a me non interessa niente l'ora